فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون. الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Лераме вежарий, бусалба нах! Тахана вай хутбанга хьахор ду вай ислам дино цӀаналлина тӀебахийтина хила болуш болу тидам. Вай тӀехле цӀена хила езаш ю, чухле цӀена хила езаш ю вай. Дегнаш а цӀена хилар лууш ву АллахӀ Дела вайгара, и дезаш ву Иза. Кураллех, хьагӀнах, цабезамах, асой, ша-шех тамаш беш, воккхавеш хилар, даккхийрий къинош ду уьш, дега яккхийрий цамгарш ю уьш, вай ийманаш хӀаллакдеш долу. Дегнаш цӀена хиларе терра бусалба стеган, цуьнан тӀехле, цуьнан дегӀ, тӀаккха цуьнан дегӀан бедар а цӀена хила езаш ю. Оцу цӀаналле вай кхайкхам беш АллахӀ Дела ву, Ӏазза ва Джалла, сийлахь элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ДегӀан бедар тӀехь нажис йолуш йолу хӀума хилча, вай ламаз къобал ца хуьлу. Нажис меттехь вай ламаз дича, вай ламаз къобал ца хуьлу. ЦӀаналла бохуш долу хӀума Далла дукха езна хӀума ю иза. Сийлахь гӀиллакх ду цӀаналла шен дегӀаца йолчуьнгахь, и цӀаналла езаш волчуьнгахь. Дала Къуръан чохь Шега тоба деш берш хасточу заман чохь, улле хӀоьттинарш муьлш бу шуна аьлча, бисмиллахир-рахманир-рахим. Инналлаха юхиббут-таввабина ва юхиббул-мутатаххирин. Дукха тоба деш берш АллахӀ дукха безаш ву шуна боху. Баккъалла Дала Шена даиманна Деле боьрзуш, Деле гечдар доьхуш, тоба деш берш Шена дукха беза шуна, цунна улле хӀоьттина-кх цӀано еш берш, шайн дегӀан я ма-еззара цӀано еш хила болуш болу, цӀена лелаш хила болуш болу нах, и АллахӀ Дела дукха безаш ву шуна боху Дала Къуръан чохь. Хьо ламазан цӀано дика еш велахь, хьан дегӀаца хьо цӀена лелаш велахь, цӀаналла хьуна дукха езахь, цӀаналла хьо ларъеш велахь хьайн хӀусамехь, хьайн куьпехь, юкъехь, хаийла хьуна, хьо АллахӀ Далла дукха везаш Делан лай вуй. Дала вай элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан доссийна, Жабраил-малайк деана, Ӏалайхиссалам, гӀар Хьира чохь. Юха цунах кхеравелла хорша еана, шена тӀе хӀума таса аьлла, вай нана Хадижате ша хьулавайтина, Дала цуьнга доссийна долуш долчу сурат юккъехь аяташ ду-кх, и сурат дӀадолало, бисмиллахир-рахманир-рахим. Я айюхал-муддассир, къум фаанзир, ва раббака факаббир, ва сиябака фатаххир. ХӀай бедарш тӀе а тесна дӀахьулвеллариг, хьалагӀатта, дӀабе кхайкхам. Ша цхьаъ ца винчун, хьо бакъ ца винчун жоьжахате хир ю алий, кхайкхам дӀабе. Ширк деш болчу нехан ширках АллахӀ Дела цӀена ву алий, и воккхавеш такбираш даладе. И Дела воккха хилар билгалде, и Дела цӀена хилар билгалде. Шеца накъост хиларх и цӀена хилар билгалде аьлчи, «Ва сиябака фатаххир», хьайн бедар цӀанъе, хьайн бедар цӀена хилийта нажасатах, ламазан мегар йоцуш йолчу хӀуманах. Эццехь Дала элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара дина долчу омранах ду шуна дегӀан бедар цӀена хилар. И цӀаналла юй, шен сица йолчуьнгахь бен ма, шен дегӀаца, я шен хӀусамехь, я шен уьйрамехь, куьпехь, цуьнгахь бен хир яц шуна иза. И бохург хӀун ду? Ийман долчуьнгахь бен цӀаналла хир яц шуна. Ийман камил, меттара долчуьнгахь бен. Ийманан ялх рукн, Дела цхьаъ вар, пайхамар бакъвар, ялх рукн теша ма тешнехьа, и-м ийман чохь ву. Делахь кхоччуш дуьззина долуш долу ийман дика хила йолуш йолчу Ӏамалца дуьсуш ду. Оцу дикачу Ӏамалех ду шуна шен дегӀаца цӀена лелар, шен гонах дӀа болуш болу го, и цӀена латтабар. ЦӀаналла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «минал иймани», ийманах ду шуна аьлла. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь: «Иннал ислама назифун», ислам дин цӀена ду шуна. Массо а вочу гӀиллакхех цӀена ду иза. Массо а боьхаллех цӀена ду хӀара ислам дин. «Фатаназзафу», цӀена хилийша, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларъейша и цӀаналла. Ялсамани чу гӀур вац шуна цӀенниг бен, боху. Оццул Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай кхайкхам беш лаьтташ хила долуш долу хӀума ду иза. Кхечу хьадисехь боху: «Мин караматил муъмини Ӏала Аллахи таӀала накъау саубихи ва ридаху бил ясир». Далла гергахь муъмин стаг сийлахь хилар билгалонах ду хьуна, цуьнан дегӀан бедар цӀена хилар, Дала шен деллачунна кӀеззиг бен дацахь, цунна реза хилар. КӀеззиг болчу АллахӀ Дала шен бинчу аьттонна Далла хастам беш и реза хилар, шен дегӀан бедар цо цӀена лелаяр, и Далла гергахь сийлахь лай хиларна билгало ю хьуна, кхачаме ду хьуна иза, боху. Кхечу хьадисехь боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Инна Аллаха таййибун юхиббут таййиб». АллахӀ Дела цӀена ву шуна шеца там боцчух. Сакхте долчу, эшаме долчу сифатех АллахӀ Дела цӀена ву шуна. Уггар тоьлла сийлахь кхачаме долу сифаташ бен дац шуна АллахӀ Дела. ЦӀена ву шуна и Дела. И цӀаналла езаш ву шуна иза. «Каримун юхиббул карам», комаьрша ву шуна и АллахӀ Дела, комаьршалла езаш ву шуна иза. «Фаназзифу афниятакум ва ла ташаббаху бил яхуд». Шайн хӀусамаш, шайн уьйтӀенаш цӀена латтаелаш, жуьгтех тера ма хилалаш, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш боьха Ӏаш нах хилла дела. Жуьгтий боьха Ӏаш нах хилла дела, царах тера ма лолаш. Шайн хӀусам цӀена латтае, шайн уьйтӀе цӀена латтае, шайн кетӀе цӀена латтае бохург ду иза. Ма кхисса воьдуш-вогӀуш машен чуьра ара нехаш дӀа ма кхисса. Дала хьайна хаза хьаелла хилла йолуш йолу хӀара цӀена гӀала, хӀара урамаш, кхуьнан шовданаш, кхуьнан хиш, кхуьнан меттигаш, маьждиг, го, массо а меттиг цӀена латтае, ларъе, ма бехъе, ма воха ийманах, лаха ма де хьайн ийман боьха а хилий, цӀена хила. Хьо бусулба стаг ма ву. Хьо сийлахь ма ву хьо, Дела цхьаъ вина, элча бакъвина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала ислам дин царне сийлахь ма вина хьо, ислам дин цӀена дин ма ду иза, цӀаналла езаш ма ду иза. Цундела, вежарий, вай чӀогӀа весет до вай. ХӀара мохк а вай цӀена мел латтабо. АллахӀ Дала хӀара кхин цӀаналлехь, хазаллехь Дала сов боккхур болуш бу шуна хӀара. ХӀокху ниӀматан вай хам ца бахь, Делан ниӀматан вай куфралла дахь, вал-Ӏиязу биллахӀ, Делаца ларло-кх вай Делан бекхамах, Цуьнан Ӏазапах. Абу ХӀурайрата дийцина, Дела реза хила цунна, цхьа стаг вара аьлла а дийцина, цхьа зуда яра аьлла а дийцина, маьждиг цӀандеш Делан дуьхьа и кхелхина хилла. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хиъна ца хилла и кхелхиний. И маьждиг чохь ца гича, вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттина-кх, мичахь ву те и, я мичахь ю те и? Дийцинчара, я стаг ву, я зуда ю аьлла дийцина иза. ДӀакхелхина аьлла-кх. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, бехк баьккхина-кх тӀаккха. Шега хаа хӀунда ца хаийтира аша аьлла. И маьждиг цӀандеш верг кхелхича, шега хаа хӀунда ца хаийтира аша аьлла, хаийтина делара аша шега да висарг аьлла бехк баьккхира цо. Ша цуьнан каш тӀе а вахана, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан каш тӀехь докъана деш хилла долуш долу ламаз деш доӀа дира Элчано цунна, Ӏалайхиссалату вассалам, ма сийлахь лай хилла иза. Делан Элчано шен каш лаха а леха гайтал шена цуьнан каш аьлла. Ша цуьнан каш тӀе а вахана, Докъа ламаз деш доӀа дина-кх цо цунна. Делан хӀусам цӀена латтош, и цӀаналла цунна езаш хиллан дела, ийман камил долуш, меттира долуш Делан лай и хиллан дела, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и бекхам бина-кх цунна. Кхечу хьадисехь боху Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الإيمان بضع وسبعون شعبة». Ийман 70-нал сов я 60 сов дакъа ду аьлла деана хьадис ду. Ийман дакъош декъчи, 70 сов дакъа ду иза аьлла. «فأفضلها قول لا إله إلا الله». Оцу ийман дакъош юкъахь уггар деза дерг «ла илаха иллаллах» алар ду хьуна. «وأدناها إماطة الأذى عن الطريق». Оцу ийман дакъош юкъахь уггар лахарниг даржехь, новкъара нахана цхьа цатам бийр болуш, тӀулг балахь, кибирчка ялахь, дечка ялахь, иштта некъ маьрша боккхуш, ахь и хӀума юстах яккхар ийманах ду-кх иза, лахара дакъа делахь, ийманах ду-кх иза, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун хуьлу дуьхьал дерриг? Ахь некъ бехбар, ахь хӀумаш новкъа вахь кхиссар, иза ийманах дац, иза муъмин стеган, бусалба стеган гӀиллакхех дац иза. Цундела вай лардала дезаш ду, вежарий. ТӀаккха хьехам дӀаберзош тӀаьхьара хьадис даладо вай. И цӀаналла езар, и ларъяр, и сийлахь гӀиллакх долун дела. Муъмин, бусалба стеган сийлахь гӀиллакх и долун дела. Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن أحبكم إلي», шух уггар шена сов тӀех дукха везаш верг, ладогӀалаш, вежарий, шена шух уггар сов тӀех боккъалла дукха везаш верг, «وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة», кхана догӀу долчу къематдийнахь шена уггар тӀех герга хир верг мила хир ву аьлла цо. Ламазаш дукха дийриг боху те? Марханаш дукха кхобуриг боху те? СагӀанаш дукха дохуриг боху те? Закат дукха луш вериг боху те? ХьаьжцӀа дукха лелаш вериг боху те? Ӏумрате дукха лелаш вериг боху те? Дера ца боху: «أحاسنكم أخلاقا», шух уггар гӀиллакх хаза дерг хир ву боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена шух уггар тӀех дукха везаш верг, къематдийнахь шена тӀех герга хин верг, шух гӀиллакх уггар хаза дерг ву боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вай йиш йолуш ду-кх, аьтто болуш ду-кх, оцу Делан Элчанна уггар дукха дезачарех вай хила. Кхана догӀу долчу оцу халачу доккхучу, Ӏазапе долчу доккхучу къематдийнахь Делан Элчанна гергахь, уггаре гергахь хила йиш йолчарех ду-кх вай хила йиш йолуш, вай бахьанаш лелийчхьана. Хаза хила долуш долу гӀиллакх. Тахана вайн хьехамехь оцу гӀиллакхех вай тидам тӀебахийтинарг цӀаналла. И цӀаналла хьан дегӀаца, хьан сица хилар, хӀара мохк ахьа боьхаллех ларбар, цӀанбар. Иза деза Ӏибадат ду шуна, иза сийлахь долуш долу гӀиллакх ду шуна иза. ТӀаккха вай хӀара хьехам бар тахана бахьана ма-дарра дийцича хӀун дара шуна аьлчи, вай юртда, Дала диканца бекхам бойла цунна, селхана оцу юртахь чекхволуш, оцу чохь чукхоьссина гинера суна. ЧӀогӀа цатам хиллера цхьана агӀор цхьайолу меттигаш боьха карийна, йохийна, оццул тайина, хазйина, цкъа а тӀом хиллий те хӀокху махкахь аьлла, Дала диканца бекхам бойла, вай паччахьо хӀара гӀала, хӀара Устрада-ГӀала шозза тайина, къагийна хьаеллера, даиман шен хьехамехь, шен кхайкхамехь цӀаналла, цӀаналла, цӀаналла бохуш Ӏаш ву иза. Селхана хӀокху го боккхуш араваьлча, Делахь сайна догӀучу декъанна, кху цӀаналлин хьокъехь хьехам бийр ма бу вай, тахана вайна чӀогӀа оьшуш хӀума ма ду иза. Дукха хан йоцуш Узбекистане зераташка ваханера со. Вежарий, Делан возаллора дуй биъ ма боху ас, и санна цӀена мохк дуьнен чохь буй те аьлла, оццул хаза цӀена мохк ма барий. Ваьхьа кхоьссина цхьана меттехь, цхьана юртахь, цхьана урамехь, цхьана нех ма ца гира тхуна. Вай шайх даша а ца дезаш, узбекаш бу уьш бохуш, хӀокху пачхьалкхе хьа а бале наха баца а беш, болх беш нах бу-кх уьш, амма Делан возаллора мича меттехь дӀавижа мегар долуш, оццул чӀогӀа цӀена ма дара цигахь. Ташкентехь, Бухарахь, Самаркандехь, оцу йоккхачу кхаж гӀалахь хилла со, гена машен тӀехь дӀавоьдуш, некъ бина меттигаш ю цигахь. Цхьана меттехь ваьхьа кхоьссина нех йоцуш, оццул со вара вай нохчийн мохк, вай нохчий вай уггар цӀена ду моьттуш. ДӀакхаьчча уьш карийра суна хаза нехан санна чӀогӀа цӀена Ӏаш. Веза хилла волчу АллахӀ Дала дегнаш цӀандойла вай, догӀмаш цӀандойла вай, ийманаш тадойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.